Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Ya teman-teman, video saya kali ini adalah video perjalanan menuju ke kampung halaman saya yang berada di Purworejo, Jawa Tengah. Ya, perjalanan saya kali ini menggunakan moda transportasi berupa bus Murni Jaya tujuan ke Jogja. Selamat menyaksikan. Saya mulai perjalanan ini dari agen bus Murni Jaya yang berada di Grogol, Cilegon, dengan tarif Rp160.000 dengan servis makan. Sekarang kita sudah atau akan melewati perempatan Damkar, yang dimana ke kiri menuju pintu tol Cilegon Barat.